Pelatih Timnas Indonesia Kluivert Buka acara Football for Everyone yang digagas Kedutaan Besar Belanda di Indonesia. Kluivert bersama dua asistennya, Alex Pastor dan Denny Lansat, membuka acara Football for Everyone yang diselenggarakan Kedutaan Besar Belanda di Indonesia. Acara ini diselenggarakan dalam rangka meningkatkan hubungan kerjasama antar negara lewat sepak bola, sekaligus membantu persiapan tim nasional Street Child Indonesia yang akan berlaga di Street Child World Cup 2026. Duta Besar Belanda untuk Indonesia, Mark Gerritsen, bilang hubungan baik antara Indonesia dan Belanda, khususnya di bidang sepak bola, terus dipelihara. Salah satunya melalui pendidikan sepak bola usia dini. Selain itu, sport lovers, Federasi Sepak Bola Belanda, KNVB, dan PSSI juga sepakat untuk menjalin kerjasama di antaranya melalui pendidikan untuk para pelatih. We are working on a program of train the trainers, coach the coaches between KNVB of the Netherlands and PSSI, and the embassy is supporting that. And this is in the whole country in Indonesia to help trainers to become better trainers and to work with boys and girls in the whole country, so that hopefully the level of football in the whole country will be raised. And at the same time, it's about friendship, equality, and working together, teamwork.